Générique d'introduction. Ils ont grandi comme des frères, unis par un lien que rien ne semblait pouvoir briser. Dans les couloirs opulents du palais, Moïse, le prince d'Égypte, et Ramsès, l'héritier du trône, partageaient des rires et des secrets, ignorant le destin qui les attendait. On les voit, jeunes et insouciants, leur complicité gravée dans la pierre des temples. Mais sous le vernis de cette fraternité royale, une vérité sommeillait. Moïse, élevé dans le luxe égyptien, portait en lui le sang d'un peuple asservi. Déchiré, il oscillait entre la loyauté envers la famille qu'il avait recueillie et l'appel de ses racines hébraïques, une dualité qui allait bientôt faire éclater leur monde. Les années passèrent, et les deux frères se retrouvèrent face à face, non plus comme des complices, mais comme des adversaires. Moïse, désormais porte-parole de son Dieu, revint exiger la libération de son peuple. Leurs premières confrontations furent chargées d'une tension palpable, un mélange de respect ancien et de douleur naissante. Dans les yeux de Ramsès devenu pharaon, on pouvait lire l'incompréhension et la trahison. Comment celui qu'il considérait comme son frère pouvait-il se dresser contre lui? Le cœur lourd, mais le devoir de roi chevillé au corps, il opposa un refus catégorique. Chaque supplication de Moïse se heurtait à un mur d'orgueil et de pouvoir, creusant un peu plus le fossé entre eux. Le point de non-retour fut atteint. Les fléaux s'étaient abattus sur l'Égypte, laissant derrière eux la mort et la désolation. Devant la mer Rouge, le regard de Moïse était empreint d'une tristesse infinie. Il savait que le miracle qui sauverait les siens signerait la fin définitive de sa relation avec Ramsès. En levant son bâton, il ne voyait pas seulement les os se fendre, mais aussi le dernier fil de leur fraternité se rompre. De l'autre côté, sur son char, la détresse de Pharaon était immense. Il voyait son frère, l'enfant avec qui il avait tout partagé, le défier une ultime fois, emmenant avec lui le peuple qui avait bâti son empire. C'était la défaite du roi, mais surtout la perte de l'homme. Alors que Moïse guidait son peuple vers la liberté, un poids immense pesait sur ses épaules. La victoire avait le goût amer du sacrifice et du regret. Chaque pas vers la terre promise était un pas qui l'éloignait de son passé, de ce frère perdu dans la fureur et la peine. L'image de la mer se refermant sur l'armée égyptienne devint le symbole tragique de leur rupture, le point final d'une histoire de fraternité brisée par la volonté des dieux et le poids de la destinée. Une tragédie où personne ne sortit vraiment vainqueur. Générique de fin. Mon père, je me souviens des jours de mon enfance, de votre main forte guidant la mienne, des rires résonnant dans les salles sacrées. Mon cœur cependant s'agite aujourd'hui d'une vérité nouvelle. Je vois mon peuple, votre peuple aussi par alliance, ployé sous le joug de l'esclavage. Mon âme est déchirée entre l'amour filial que je vous porte et l'appel assourdissant de mes frères et sœurs. Je vous implore, Père, allégez leur fardeau. Moïse, mon fils, ton discours me blesse plus profondément que les épées. Tu es né dans l'opulence, élevé comme mon propre sang. Comment peux-tu trahir ton foyer, ton héritage, pour une populace qui ne comprend rien aux subtilités du pouvoir? Ne me pousse pas à endurcir mon cœur. L'Égypte a besoin de sa force, et je ne saurais la laisser faiblir. Rappelle-toi ton devoir et l'amour que je t'ai donné. Pharaon, mon père, la clémence n'est plus à l'ordre du jour, mais la justice. Le Dieu de mes ancêtres, celui qui a créé le ciel et la terre, a parlé à travers moi. Il exige la liberté de son peuple. Les plaies qui s'abattent sur l'Égypte ne sont pas ma volonté, mais le signe de sa colère. Mon cœur saigne de voir notre terre souffrir, de voir votre peuple et le mien frapper. Ne me forcez pas à être l'instrument d'une douleur plus grande. Laissez mon peuple partir. Moïse, tu parles de Dieu lointain tandis que le mien me souffle à l'oreille de ne pas céder. Chaque refus de ma part est une défense de l'Égypte, une affirmation de ma souveraineté. Ton obstination est une insulte à notre lien, une provocation à mon trône. Que les conséquences soient ce qu'elles veulent, je ne plierai pas. Tu m'as déçu, et tu paieras le prix de ton insolence. Pharaon, Père, voici notre dernier échange, non par le sang qui nous unissait, mais par la fatalité de nos destins croisés. Les eaux se sont ouvertes, et mon peuple a traversé, guidé par une main plus puissante que celle d'un homme. Mon cœur est lourd du prix payé, des vies perdues, de ce que nous sommes devenus l'un pour l'autre. Le lien est brisé, mais le souvenir de ce que nous fûmes restera, une tragédie gravée dans le sable du temps. Que Dieu nous pardonne. Moïse.
le silence assourdissant qui a suivi le vacarme des eaux engloutissant mes chars, mes hommes, mon armée. Il est plus terrible que n'importe quelle plaie. Tu m'as tout pris, ou du moins, tu as été l'instrument de cette perte inimaginable. Mon royaume est en ruine, mon orgueil brisé. Je te hais et je te regrette à la fois. Mon fils, mon ennemi, ma défaite. Le désert t'attend, et moi je contemple le vide. Pharaon, journal de Moïse. Les nuits sont longues dans le désert de mon âme. Je revois les rires du palais, la main de mon père adoptif sur mon épaule. Comment en sommes-nous arrivés là? Ce soir mon cœur est lourd. J'ai vu les chaînes de mon peuple, et l'appel de celui qui m'a formé est plus fort que le sang et les souvenirs. Je dois parler à Pharaon. Journal de Pharaon, Moïse, mon fils. Il est revenu, non pas avec l'humilité d'un prince exilé, mais avec la ferveur d'un prophète. Il parle de dieux étrangers, de liberté pour les esclaves. Mon cœur refuse de croire que l'enfant que j'ai élevé puisse me défier ainsi. L'Égypte ne pliera pas. Ma décision est prise. Journal de Moïse. Les mots que j'ai prononcés résonnent encore. Ses yeux, autrefois pleins d'affection, étaient des miroirs de pierre. Il a refusé. Mon âme saigne de cette confrontation, mais la volonté de l'Éternel est inébranlable. Je ne peux faillir à cette mission, même si cela signifie briser les liens les plus sacrés. Journal de Pharaon. Les dieux eux-mêmes semblent se liguer contre moi. Des grenouilles, du sang, des ténèbres. Et à chaque calamité, c'est son visage, celui de Moïse, qui me revient. Comment peut-il me faire ça? Je sens mon cœur s'endurcir, une carapace se former. Je ne céderai pas, pas devant lui. Journal de Moïse. La dernière plaie a frappé, et le gémissement des mères égyptiennes résonne jusque dans mon sommeil. J'ai supplié, j'ai averti, mais il n'a pas écouté. La douleur est immense, mais la voie est ouverte. Nous partons, et avec nous, l'espoir d'une terre promise. Journal de Pharaon. Ils sont partis. Mes chars gisent dans les profondeurs de la mer Rouge, et le silence de la défaite est assourdissant. J'ai tout perdu. Mon armée, mon orgueil, et l'enfant que j'ai élevé, qui est devenu mon plus grand ennemi. La solitude du trône est plus lourde que jamais. Journal de Moïse. Le vent du désert emporte nos prières. Nous sommes libres, mais la liberté a un prix. Le prix de ce que nous avons dû abandonner derrière nous, de ce lien brisé. Le souvenir de mon père résonnera toujours en moi, un rappel amer de la tragédie qui a scellé notre destin. Journal de Pharaon. Les jours passent, et son absence est une ombre constante. J'ai gravé dans ce journal la folie de ses jours, la haine et la déception. Mais au fond de moi, un regret persiste, une question lancinante. Aurais-je pu agir différemment? Le vide qu'il a laissé est immense. Journal intime de Moïse. Nuit due. Le silence de ce palais est assourdissant. Mes nuits sont hantées par les plaintes de mon peuple qui n'est pas le leur. J'ai été élevé comme un prince. J'ai ri et appris aux côtés de Pharaon, celui que j'appelais mon père. Mais ce lien, il vacille. Une autre voix murmure en moi, une voix ancienne, divine. Elle me commande de me dresser contre lui. Le poids de cette mission est immense, et ma conscience me torture. Journal intime de Pharaon, nuit du Moïse est revenu. Non pas le fils que j'ai aimé, mais un étranger porteur de paroles insensées. Il parle d'un Dieu unique, de liberté pour des esclaves. Comment peut-il me défier, moi, le souverain de l'Égypte, celui qui l'a sorti des eaux et lui a offert le monde? Ma fierté est blessée, je ne plierai pas. Mon royaume, ma légitimité, tout repose sur ma force. Et Moïse, mon fils adoptif, tente de la briser. Journal intime de Moïse, nuit due. J'ai vu ses yeux. Ils étaient durs, impénétrables. Il a refusé. Mon cœur a saigné de cette confrontation, de cette fracture que je sens irréparable. Je l'aime encore comme un père. Mais ma loyauté appartient désormais à celui qui m'a choisi. Les signes se manifestent. Les plaies commencent. Mon Dieu est juste, mais ma peine est immense de voir mon ancien foyer souffrir. Journal intime de Pharaon. Nuit due. Cette Égypte, ma glorieuse Égypte, est à genoux. Le sang dans le Nil, les grenouilles, l'obscurité. Tout est la faute de Moïse. Il s'obstine, et moi aussi. Il est l'instrument de ma destruction, et pourtant, une part de moi ne peut s'empêcher de chercher l'enfant derrière l'homme. Mais la couronne pèse lourd, et je ne peux montrer de faiblesse. Non, jamais. Journal intime de Moïse, nuit due, la dernière plaie. Les cris des mères égyptiennes résonnent encore en moi. Ma main a tremblé en écrivant cela. Nous partons. Le chemin est long, incertain, mais la liberté est à ce prix.
Mon cœur est partagé entre l'immense soulagement et une tristesse poignante pour ce que nous laissons derrière nous. Pour l'homme qui fut mon père, le passé est une cicatrice profonde. Journal intime de Pharaon. Nuit due, ils sont partis. La mer a englouti mes chars, ma fierté. Le silence est écrasant dans ce palais désert. Je suis seul avec ma rage, ma défaite. Mais aussi, dans les profondeurs de cette nuit, une question me brûle. Et si j'avais écouté, si j'avais cédé, Moïse, mon fils, ma plus grande gloire et ma plus amère défaite. Que les sables effacent nos traces, mais jamais le regret de cette nuit.